Jesus, Jesus, sisay na naman daw ini yung lalaking ining matindang ini. Eh, tatangruon na naman ako kaini ki Banig. Oy, madam! Bata nga di akong pirak. Good morning, madam. Jesus, mainiton na agang-aga, madam. May pigpabakal ako digdi, madam, na ano, na banig, barato sana. Barato sana. Manggurano, Anoy? 500, 500. Jesus, kamahal man ang banig mo. Dai na ako kan mabakal. Mahalon. Kasi mga antik man ini, oh. Arog kan mga pigtitirinda ko baga dyan, mga antik baga. Sige na, kunin, oh, pirang pidaso, limang pidaso ini, oh, madam, oh. Ay, anong, oh. Pili na ki mga size digdi, oh. Ta, may triple, may double, may single. Ano, ano, Noy? Basket? Banig ngani. Ta may triple. Oh, ta, magayunon pa dyan, arong, oh, may waton. Bakal na, oh. Sige na. Dai na, Noy. Dai akong kwarta. Di, ta may buhay naman lamang. Oh, ala, ano yun ako ki kalalakaw na. Nanguragan ako, alin ako duman sa may kunyan. Sa may lipata, alawi ko na binaklayan ko. May buhay naman lamang. Oh, sige na, dawa, 450. 450. Iyan gabos? Saro man sana ngani ang 450. Discount ka na ngani ki 50. Ubos na limang pidaso. 450. Ang saro, 450. Nonoy, dai mo ako pagsuryawan, ta baga ko lusngog. Ako, nagatangro man sana ngani. Ay, waso ng arong mo, dai kang bakali na ngani. Oh, pili na digdi mo. Oh, mga magayunon, oh, nagkukurakrintab pa ngani. Sa bagong gibo. Ay, Nonoy, dai man ako nagagamit, Nonoy, ki banig. Ta Bumakal ka na! An higdaan ko dyan, anas mga kutsyon, mga kama, sus, nahibog, mga magayunon pati. Dai ka talaga mabakal? Dai, Nonoy. Dai ka lamang nakukonsensya na, hiling mo, nanguragan na ngani kita, ikababaklay. Kun muya mo lugod, Nonoy, utangon ko an saimo, hulug-hulugan ko na sana. Di mo lugan man, haluyan ako, okay, kakakunya kaini, tapos, utang, hulugan mo. Kari kaso, ipararabad ko lamang dito sa daga. Ay, dai mo man, Nonoy. Ta dipisilon mo yan an karagumoy. Bakal na ba yun? Wala ta na dyan, Nonoy. Ta, itanggro ko na sana sa iba. Sa buwang kapagtindahan. Dai ka lamang kipagkaherak sa nangangaipo. Ay, na dyan iba lamang na matindahan kaini, oh. Bakal na ba yun? Ta dai pa ngani kita ang namamahaw. May buhay naman lamang, oh. O sige, Nonoy. Wala ta na ngani an dyan. Ay, nang bayad, bayad. Oh, no. Paano kan ta dai pa nagsahod so agom ko? Bintadan mo na sana dyan, oh. Ipapawalat mo sa kuya. Ako na naman ang katan mo, oh. Ay, dai ba kumadala dyan, boy? Itinda ko na sana sa iba. Itinda ko na sana sa iba. Nulabot ko sa imo. Banig! Banig!